إخوتي ماذا نقول؟ أم حزننا Тахана вай махкахь вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, 71 шо кхаьчча догӀуш сагӀанаш ду массо а меттехь. ГӀалахь доцург вай махкахь массо а меттехь йоькъуш хӀусамаш ю, хӀусам йоцурш я аьтто боцурш, иштта царна дӀайоькъуш ю хӀара. ТӀаккха вай паччахьий, цуьнан ненан Аймани-Хьаьжий, Дала къобал сагӀа дойла цара мел доккхуш долу сагӀанаш, цара мел йоькъуш йолу хӀусамаш. جلب البكاء لصحبة أهل المحبة В целом по республике на сегодняшний день благоустроенное жильё получат 98 семей в рамках предоставления улучшения жилищных условий жителей нашей республики, в рамках оказания поддержки региональным общественным фондом имени первого президента, Героя России Ахмада Ахматовича Кадырова приурочены данные праздничные мероприятия к дню рождения первого президента Чеченской Республики Ахмата Абдулхамидовича Кадырова. СагӀа дойла Рамзан, Аймани. Дела реза хуьлда аша мел лелош дерг. Цомгушчарна аша гӀо деш, цӀенош мел дечарна. АллахӀ реза хуьлда шуьга шинна, везан Дела. Дала сагӀа дойла шуьга. КхидӀа суна хӀокху дуьнен чохь хӀумма а доцуш, доккха хӀума дина-кх цара суна. Сан аьтто хир болуш бацара хӀара кхочуш ян. على هدي النبي يرجون رحمن السماء. يا رب إنا مذنبون، يا رب إنا مشفقون، يا رب إنا راغبون في جنة. Рамзани, Аймани Дала шаьш мел лело меле дуьллийла. Нахе гӀуллакхе чӀогӀа дика хьовш бу, суна доккха гӀуллакх дина цара. Дела реза хилла царна. Ахьмад-Хьаьжин тӀера Дала сагӀа дойла цара шаьш мел лелош дерг. Реза хилла царна, везан Дела. Доккха хӀума ду-кх цара динарг. Дала аьтто бойла цуьнан, везан Дела. Ша лелочу Дала иман беркат деш, везан Дела. Дела реза хуьлда ала лууш ду суна, нахана цара деш долу доккха хӀума ду. عاشوا على هدي النبي يرجون رحمن السماء.